Hola chicos, hoy vamos a jugar Nota de 9 noches en el bosque. Hoy vamos a jugar solo. Vamos a jugar solo. ¿Y por qué dicen? ¿Por qué voy a jugar solo? Porque una amiga me dejó solo. Y me dejó solo. Pero eso no da de importancia. Tengo que poner esto al fuego. Ah, no. Sí, estoy con un amigo. Empieza hasta el nivel de hoy y voy a agarrar cosas para hacer la esa canción que están escuchando no me escuchan, ¿no? ¿Escuchas el ritmo?